neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Sorkar avoreng anghoi le choklem dun seta, abainong jongsi ningkan kangthim longle pulote voreng anghoi keklem pen anpar arni kachongdat abang ale kelong thuji. Lasonsi irrigation saikam Baithalangso division angkang bang 147 MR pen danglok fixed pay lapen casual employee atum kedamtang 2024 aningkan Phre achiklo pen pining 2025 aningkan Chiti achiklo an ningkan isi plengkaikai apor anta bainong kepipedetsi pangsamrilo. Laso ajok kedamtang Chiti niphai 10 arni Diphu rongsopi Govt Boys HS pathu aklam along kachesong asai dengdun. Kachesong ahut kedamtang ningkan 20 pen irrigation saikam alongsi voreng choklemdun bomlo. Bonta menmen amat kedamtang Phre achiklo pen bainong nangkekhang chek pen non an ningkan isi plengtanglo. Bangso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chetongdamlo. Seta thang kecho nangthek avedetlo. DDO atum nangkethandun ateng ke Hamren Treasury Officer abang nangpipedet pusi nangthanponlo. Seta ningkan isi bainong kelongle ajok hem kachelangji aphan anta akesung nangdokoklo pusi kachesong atum chethanpon. 30 বছৰে। আৰু দৰমহাও পাই আছিলোঁ আমি তেনেকৈয়ে, যিখিনি আমাক নিচুকনি দিছে সেইখিনি লগতে আমি ভালকে চলি আছিলোঁ ঘৰখন। হঠাৎ যোৱা অক্টোবৰ মাহৰ পৰাই মানে আমি দৰমহা নোপোৱা হৈ আছোঁ। আমি মাজতে মাননীয় তুলিৰাম ছাৰৰ ওচৰতো গৈছিলোঁ সেইখিনি সন্দৰ্ভত লৈ। তেখেতে কিন্তু আমি তেখেতৰ পৰা চহী ল'লোঁ ছাৰৰ পৰা। ছাৰৰ পৰা চহী লৈ ছাৰে আমাক EM ছাৰলৈ দি পঠালে, কিন্তু আমি একো ফল নাপালোঁ। যাৰ ফলত আমি বহুত কষ্ট পাইছোঁ আৰু আমি গৈ আমাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ ছাৰহঁতকো গৈ কৈ আছিলোঁ। ছাৰহঁতেও কৈছে, "চেষ্টা কৰি আছোঁ, চেষ্টা কৰি আছোঁ।" তাৰপিছত পিছত ছাৰহঁতৰ মুখৰ পৰাই শুনিছোঁ, হামৰেণ ট্ৰেজাৰী অফিচাৰে নিদিয়ে বুলি ক'লে। তাৰপিছত কনকাৰেণ্ট লাগে বুলি ক'লে ছাৰহঁতে। তাৰপিছত ছাৰহঁতে চেষ্টাও কৰিছে নেকি, কিন্তু চেষ্টা বিফল হৈছে। বিফল হোৱাত যাৰ ফলত আমি এতিয়ালৈকে ভুক্তভোগী হৈ আছোঁ। তাৰপিছত আমি এতিয়া উপায় নোহোৱাত সেইকাৰণে আমি আজি ধৰ্ণা বহিব লগা হৈছে। আমি ইমান বছৰে অনলাইনতে পাই আছিলোঁ। এতিয়া মানে আমাৰ অৱস্থা নোহোৱা হৈছে, আমাৰ ঘৰখন চলিব নোৱাৰা হৈছে। এখোজ খোজ কাঢ়িলে টকা নহ'লে আমি খোজ কাঢ়িব নোৱাৰোঁ। Nelitum ningkan isi bainong kelongle ajok hem pen danglok bank along kachorom apreng anta chitun-edetlo. Methang aso lo kepcharliji aphan anta ave, kaprek atovar anta avedetlo. Tovar isivet do lake methang apran charmudet anchotlo. Nelitum kechoji aphan kachoram pen danglok kaprek along interest choram thiplo. Lata non kachituji avarsai kavedet ajok non ke nangpi abangsi avedetlo. Lasi nelitum aphan nangmathara sai hem along ephongvet bang 10 bak damsi methang apran charmut damdetji. Kalite sar mate engineer ahem along an damsi methang apran chipidam nangji bon puta ningjeponthu. বেমাৰ মই নিজে ভুগি আছোঁ, মোৰ ছোৱালীও ভুগি আছে, মানে কোনো একো ফালে সুবিধা পোৱা নাই। লোন লৈ থৈছোঁ, আমি পে'মেণ্ট মাৰিব পৰা নাই। এটাই লাষ্ট কথা, আমি ছুচাইড কৰিবলৈ বাকী আৰু সঁচা কথা, মানে এইটো মিছা কথা কোৱা নাই। আমি কিমান কষ্ট ভুগিছোঁ, ইয়াৰ পৰা সোধো, তাৰ পৰা সোধো, 10 টকা, 20 টকাকৈ সুদ লৈ লৈ চলি আছোঁ আমি। বেংকৰ পৰা লোন লৈ পালোঁ, মানে নজনাতে, নাজানো ন এনেকৈ যে দৰমহা আমাৰ বন্ধ হৈ যাব বুলি। জনাহেঁতেনতো আমি নকৰিলোহেঁতেন, নল'লোহেঁতেন। অনলাইন দৰমহা ফট কৰি বন্ধ কৰি দিছে, এইটো কি কাৰণ মানে? তেনেকেতো নহয়। আৰু বেলেগতো আমাৰ কোনটো হেৰি আছিলে, দৰমহা যে হৈ আছিলে, সৰিয়হজান আৰু বোকাজান, এইবিলাকতো দৰমহা পায়ে আছে। যত যি সমস্যা আমাৰ বৈঠালাংচৰতে যত যি সমস্যা হৈছে, বৈঠালাংচতহে যত যি সমস্যাটো হৈছে। কি সমস্যা আছে ছাৰহঁতে কি নাজানে নেকি? এজন ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ অভিজ্ঞ অফিচাৰ হয়, তেখেতসকলে জানিব লাগিছিলে এইখিনি কথা। তেনে সহজ সৰল কথা এইটো। আৰু আমিতো তেনে সাধাৰণ মানুহ ন, আমি মাষ্টাৰৰ হৈ এজন, আমি কোনো হেৰি নহয় নহয়। তেখেতসকলে ইমান সৰু এটা সমস্যা সমাধান কৰিব পৰা নাই যে, মানে বহুত কষ্টত ভুগিছোঁ। এটাই কথা, ছুচাইড কৰিম, কিন্তু একে অফিচত গৈয়ে ছুচাইড কৰিম। ইয়াৰ পৰা 10জন মানে কৰিব মানে একলগত। আমি বহুত দুখ পাইছোঁ মানে। ছাৰহঁতে নিজে সদায় খাই বৈ আছে, তেখেতৰ ল'ৰা ছোৱালী চলি আছে, সেইটো হ'লে নহ'ব নহয়। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী কি খাব নালাগে নেকি? এতিয়া পূজা আহি পাই আছে, হা? বিহু গ'ল, বহাগ বিহু গ'ল, মাঘৰ বিহু গ'ল, কি কি গ'ল। মোৰ ছোৱালী এনেকৈয়ে থাকিলে শুকান মুখে। মোৰ ছোৱালী আজি মই স্কুলত টিউচনটো মই তাইক এইবাৰ দিবই নোৱাৰিলোঁ, হে? আমি এই কেইটামান দৰমহালৈ যেনে তেনে চলি আছোঁ, হে? দোকানেও বাকী নিদিয়া হৈছে, একো নকৰা হৈছে। আমি কি কৰিম মানে? ছাৰৰ ঘৰত গৈ কি ছুচাইড কৰিলে ভাল পাব নেকি নে কি ছাৰে? Nelitum aphan aphrang pen langdam pulote online pensi bainong nangpibomlo. Bonta Hamren Treasury mate TO ahin pen concurrent alo nangkehang ser ajok ningkan isi abangke bainong longledetlo. Laso ajok nelitum ahem abangke me thormo avedet asonlo. Laso ajok pini arni abangke bang 147 arat atum kachesong asai deng nangkoklo. Lasi nelitum akesung aputhak nangmathapon ra nelitum kelongle ningkan isi abainong nangpidet tha pusi kachesong arat atum pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. CEM akai aphan kipuji mate kachiningri kangtungji, ma chiningriji nelitum ahin kadokave pen chiri pu abang lahenlo. Nelitum abainong kedamtang 2024 October pen pini an kelongle, chiklo jon 12 kelongle laso abainong ke department pen klem klempiklo. Bobista kechunche si pini an ta them longlo. Lasi nelitum kangchir ke la-an kangchirlo. Nelitum parcel punon, mate korte muti ingjir lo bai su su a problem le punon. Pini an ke them longlo. Kedamtang non la January pen non pini an tame mane pen ke school admission en longle ta moning si admission en poto dolo. Ako la office ta admission entang entanglo. Ko mane pen ke admission endet ta asomar aphan chiklo jon a fees kipi longle pen. Laso sikul ke nang hala non test exam pini pini lason ta non pini penap ke lason aron dukpik. Pini test exam tha ko pini unit test tha ko hai tame adhek dong ke kipi longle si onglo. Lasi latum pulote lason pulote halaso osomar ta si business nangklangpo. Ako paya business pulote doveklo. Ta osomar atum ta kacharleng leng ta business nangklangpo. Lapen ako paya atum ba nelitum non nelitum daksi tong sar an atum ta lasonlo facing bom non. Nelitum apreng ke nang self help group le punon, mate mane along personal le punon. Nelitum apreng abui karthat ke la-anlo, jeneba konane lang ethe kangtenlo. Nolom TV news along thebom bom asonsi. Amuka adim ke lang ethe kangten. Pirthe along a ekdom hem anta oi ponjat tha pu asong angdeng nangklanglo pu. Lasi pini neli CEM sir aphan chiningri kangtung, mate nelitum kadokave pen la-ansi chiningri kangtung abanglo. Nelitum chiklo jon 12 laso abainong ke CEM sir mate nangli Karbi Anglong Autonomous Council along kachari, nangli Doctor Tuliram Ronghang sir, nangli halo Karbi Anglong non Karbi Anglong Autonomous Council ke kadokave nangli tejari le punon, ba council nangli pho aphan le punon, ba komat aphan le punon, kadokave ahemphu ke nangli halo. Si nelitum la nang si tong tong pini nelitum la fixed pay muster roll casual hoi pen kachiningri abang lahenlo. Nelitum aphan la non pini penap general festival tangke lelo. Ako bang khai tangke non Durga Puja hala pini kachethelo. Lasi laso aphrang ta nangli nelitum aphan laso dorma nangpidet tha isi nangphan. Nelitum kadokave ta chiningri pati krim. News report, KTV News. Kedamtang Chiti niphai 10 arni Jirikindeng Hemphu Mukrang Auditorium Hall along Karbi Anglong Digital News Forum Jirikindeng Branch kechengsi ningkan isi kechok mahang kethek arni katanon. Karbi Anglong Digital News Forum Jirikindeng Branch amaiphu Samsing Ingti kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen Jirikindeng Police Station Chairman Borsing Ingti kachetongdun along West Karbi Anglong Digital News Forum maiphu Daniel Enghi, West Karbi Anglong Digital News Forum kongchunbang Gretsong Timung, KARA West Karbi Anglong District Committee Bidya Sing Terang, Jirikindeng KCS Zonal Committee Rensing Terang, President KSA Hamren District Committee Mohan Bey Killing, President KSA Jirikindeng Branch Committee maiphu Dipendro Rongpi pen danglo ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso ahut Karbi Anglong Digital News Forum Jirikindeng Branch ningkan isi kechoklim ahim kedok pusitame maiphu Samsing Ingti ahin pen ingthan ponsi kadokave chetong rapet kecho ning cheparong pon. Amei along West Karbi Anglong Digital News Forum amaiphu Daniel Enghi pen Kosonsi media keklem nangjima lapen ko-ansi kesung ma pu aputhak penang an alam thantekang lapen halapu alohi sarpo Porsing Ingti, Chairman Jirikindeng Police Station ahin pen pusitame kosonsi rat atum media atum along kacherap kachetodun nangjima pu aputhak thantekang. Central Committee do Diphu, lake hadak ke KADNF pulo, Karbi Anglong Digital News Forum. Lapen lapu an abangke 10,434 square kilometer angbong pen, lapu West Karbi Anglong abangke longle square kilometer parlo 3,035 square kilometer along aphan abangke West Karbi Anglong Digital News Forum pusi ilitum irponlo. Lapen laso along 2,85,000 a population do. Halaso arat aphan dikang di Karong alam lo, Karbi Anglong Digital Forum, Jirikindeng Branch, penang an ikan si alanglitum aphan si sampai, alanglitum MSM, Puro lo, tulang di sampai, alanglitum aphan si se, Jirikindeng la Digital Forum Branch na pusitame ansose apaphrang athak asai keklem along pusitame alangtum mesen pen kelang charlidunji aphan neli ahin pen pusitame alangtum aphan suri suri ansose alangtum okpran mesen pen keklem kedamji aphan arnam along ahir jume hangsi idam te tapon si. Jirikindeng Digital News Forum ilitum dak ningkan ke ningkan isi leng talon arni lo, lasi ilitum pini labangso amei mesen ya pen chunponlo, lapen reng hong sepiken along ilitum si kosonsi media atum news padam nangma, koson pi aporsi news ke-endun nangjima, lapen public pen kosonsi la ke-ongdung a news kepadam nangjima labangso aputhak nelitum aphan ama President Dorsing Ingti pen chenglo, West Karbi Anglong Digital News Forum amei pu, tanglo labangso. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Hanlokrok pathu aklam along Chiti achiklo niphai kep arni Hanlokrok Sports Association atum pen chepatirpi ponsi Inter Club League Football Championship angdung kiti ajaimek paman pon. Jaimek along alohi sarpo aman pen Rongkhang Mondol Committee President Nirbhoy Bodo, Hanlokrok Cooperative Society Secretary Mohan Pator, Rongkhang Dihin Rimbang Anparta Hongkram Sport Association President Borsing Teron, Satgaon Sport Association President Dilip Kramsa, Dongkamukam High School Principal Sojol Pator, Rotneswar Kathar Retired Teacher, Rupon Singh Tisso SGB, Hanlokrok rong asar kedo-an lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Inter Club League lake aningkanvang tame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo association kedo-an atum tame pathu ponlo. Lason thakthaksi Hanlokrok Sport Association atum tame Inter Football Club League pado ponsi angdung kiti ajaimek paman ponlo. Bangso angdung kiti ajaimek along arni kangsam porphai 3:45 pen final match Reunion Sport Club lapen Ove Chingri Sport Club atumsi pathu ponlo. Labangso kepathu pon along lapupu player atum tame ingtangkring pen pathu ponsi 4 minute apor Kati Boro jersey number 3 Reunion Club atum kechengsi 1 goal thap ponlo. Laso aphi 6 minute apor Chinghai Terang jersey number 10 Reunion Club pen 1 goal thap pon thulo. Puthot 45 minute apor Chesongkiri Bey jersey number 2 Reunion Club pen 1 goal thap thulo. Lapen Ove Chingri Club atum tame ingtangkring pen pathu dun thusi 69 minute apor Bey jersey number 10 Ove Chingri Club pen 1 goal thap ponlo. Kepathu along kechokche kedokok ajok 46 minute apor Ongku Ronghang jersey number 12 Reunion Club yellow card chodetlo. Laso aphi 58 minute apor Sorip Sorongsa jersey number 15 pen tame yellow card chodetlo. Laso aphi 68 minute apor Sumir Hajong jersey number 7 Reunion Club pen yellow card chothudetlo. Sitame kejutsi apor Reunion Club atum 3 goals lapen Orichingri Club atum 1 goal along ponsi Reunion Club atum pen 3 goals pen angdung kiti ajai mek along chepahai pon. Korte mate nanglitum aphan sitame choro ladak pini Inter Club League Championship 2025 labangso aningkan apharman nelitum pu-an arni pen labangso kapathu nangji pon vangbomsi pini angdung kiti arni an nanglenglo. Lasi labangso arni along sitame kadokave nelitum chopha pon alohi sarbo mate alohi abang putin aphan sitame nelitum ahin pen kachoro pajirlo. Alanglitum amethang apor ardi nangkechipidun thek apot lapen kadokave sitame player kadokave aphan sitame nelitum ahin pen committee hoi pen sitame Anlokrok Sport Association hoi pen sitame kachoro pajirlo alanglitum. Sport Association, এই এছ'চিয়েশ্যনৰ আজি ফাইনেল গেম আৰু সেই ফাইনেল গেমত আমি ৰামখাং মণ্ডল কমিটি আৰু লগতে আমাৰ স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ সাতগাঁও sport association president আৰু লগতে আমাৰ সংক্ৰাম sport association president আৰু লগতে আমাৰ আনলক্ৰক বহুমুখী সমবায় সমিতিৰ সম্পাদক আৰু লগতে এই অঞ্চলৰ ক্ৰীড়াৰ লগত জড়িত থকা গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল, আমি যিহেতু এই অঞ্চল পিছপৰা আৰু এই পিছপৰা হ'লেও খেলৰ মাধ্যমেৰে আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন দিশত আমি পিছপৰা আৰু সেই পিছপৰা অনুযায়ী হ'লেও আমি খেলৰ দিশত আগবাঢ়িবৰ কাৰণে আমাৰ স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যনে বিভিন্ন Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.